Prank kori pu hem asor aphan. Akethi api kalite chainong hisi thaboni pu dah. Kosonlo? Baigan. So finally lahelo yo chainong hi abang lo pulo tangte. Eking thai ja thai. Surprise yo. Vlogs along lo pulo tangte chebong ta do tahai, kangton ta do tahai. Jat jat he. Photap o ta the. So, hello family. Kadokave aphan tame hedi adap keme kardom lapen non abang lo pulo tangte kopi pusi ne dak hidi along le he vlog semar nangkoklo ma mate a video semar nangkoklo ma pulo tangte, ne he, hem asor aphan prank kakori pu de, prank kori pu hem asor aphan. Amatsi first time lang a video kasemar ta hedi lapen idea ta la-an do rere lang, lasi mo kechokche lele an mate non ephrang lason prank video semar tha pulote hedi semar ponthupo, lasi non la abangke first a video lang mati di, lasi kechokche lele abang hedi dokok ta thek, lasi mo nangdiya pon det no. To ante a vlog le start lonang de ho. Jo ladak ta hedi sandal adokan he bon chek, jo ladak lo sandal adokan he ma bon chek. Non abangke ha Satgang an si dam nangkokpo, jangthu jathai ajat le he. Kaita so scooty ajangthu ta dor verun eho. Ning siksak mi. So don atum non abang hedi ahormu abang he van-etlo jo, lahelo. Sandal lo pulo tangte he. Sandal si nampi dam alam abangke sandal ave mati hem asor abang he, amatsi ne abang he la sandal alongsi, la sandal ahom along he arlo kopi tong thap ne ho. Pane nanglitum ta nangpudun tha to, nangning arlo pen. Kopi ma ladak thap ne. Mo nangthan de la abangke jo black tape, la abangke ladak he akachingrak ong-o mati amat la along kapabon aphan lo, mane echet ta he patheklongledetji pu ya lo. Neli ning matha abangke akethi api kalite chainong hisi thaboni pu dah. Kosonlo? Thelo ni ma? Nei. Akethi api lo pulo tangte hedi pherepik hem asor abang he, pherepik amatsi longte lasi thapdunpo, longle te chainong hilo ripo he un-an e de jasita. Lahelo, ador abang sose he, ador kompi, sandal abang lo pulo tangte, hala hem asor chethon asandal abang hedi. Ingchinari pensi kerak kerak lo amatsi jinso meme ongsi surprise ta hedi, surprise o pu la, mane aning chehokpikpo. Nang nai vanpi ahormu lo pulo tangte ajat ahormu ta ining charong-oi pu apar nesi alang si nangpulo he ne han he. Amatsi lasi keponpilo jo, nanglang-an bom de, a vlogs abang interesting pik. Okay, don atum, hem nanglang-etlo jo, non abang lo pulo tangte anke, non abangke dak laso arlo he, koson ho, chainong hi kethappo de, chainong hi thappo. Anke ladak he akachingrak angse mati amat la black tape pen hedi kapabonpo pulo, anke laso black tape ta ador so-o, 15 rupees ekta si. Pare kabaponpo de. So finally lahelo jo chainong hi abang lo pulo tangte jo di. Dak lo thap. Ching-ok rangset. Chis. Hasa abangke ne hedi recharge samdam-et lang de ho. La ta jo hidi alang lo. Menthu hailo. Lang the-o jo, dong ta. Chis komarli. Ot-e ver, abisi ke ot-e kalang lo, menthupik. Dolang ta angnim dochet la. Don atum, te non abang hedi, lapen packing cholo yo. So don atum, non abang hedi yo. Ekdom packing thai jat thai le yo. Surprise! Nanghan hedi, surprise yo. Lapen hedi, laso vlogs along pulo tangte kachebong ta do tahai, anke kangton ta ne do tahai. Jo, ajat jat he. Photap o ta thek lasi. Mane pu thekthedetlo dei. Kopi tong mani ne ho. A vlogs leng lang un bom chinipo je. Ladak si matu ponlo yo. Sandal abang dak si dolo. Pare mo hem le phit pen he. Hana nelo kamatu dampo anke. Mane ne chininelo mati. Dak scooty arlo le bikok te scooty ot phitlo pulote theklong lok mati lasi. Prank abang e longledetpo he. Lalo. Oi, pilo klem ho. Ha? Thakthe bo monit ta. Alam avedet bo. Ne sandal nai nam. Pidam yo na ha. Ha? Jo. Chubai tin kok bo. Te nangsi pulo bo, nang kopi ma, nang kevanpi, nangning sam-o puten te. Lasi ne sandal nai nam pidamlo. Dolo. Poisa tong matha man. Surprise jo. Nang ha. Ha? Oh, ko. Kachobai tin kok bo. Te lang tha. Ha? A picture along ta yo. Komat actress tong doni. Prekpik yo, sandal ahom ta. Bo nang khuli no. Nangning ti. Nangsi khuli nangpo. Nanghansi nangvanpi le, nang le khuli le te. Dak kopine van no, hala chaku he. Ne nangthan po dei. चल, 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। Ha? Sandal le. Sandal le harlo. Harlo ali ho. Lo do ke? Ha? Oi, prank dei. Nangning oi ri dei. Prank ho. Lavar chor pudi. Kakhuli cheng mena gom longlok jo don atum. Chut lam sen. Lake pu pangjar po. A few moments later. Te non jinso mi ong dia sandal le hodai dam kok ne. Jo, hoi. Hoi, nanghan surprise. Kachobai tin kok di. Na. Oi, chithek ma, chithekthe ma. Langtha. Ha? Oh, langtha. Ne 4 number si vang. Sandal ave onglo hala kerak kerak non lo sandal pachi-i he lahan he. Hoise? Holo ma? Sandal kimi. Koson la nangning arong ma arong re? Arong la. Ha? Hei, ahok aning karong abang kali bo lake ante. Ini ni bo, arong lo pu chole. Ke non abang ke ne la kachethon ver sandal hedi, nangpaklangpo dei. Jo, lahelo jo, kangrak kangrak ke jo. Ingchin ari pen jo dei, kerak kerak lo jo. Lahai ke ingchin ari lo ke. Jo, chephlok et an lo sandal anta. Jo. Hin hin ta hedi, hin no lap lo. Amatsi laso moi si chance lo pu ya lo. Lasi amatsi prank det lo jo. Koson ma, a video langme ma langno ma, mo nangthan dei. Ke non abang ke hala ne hem asor han he. La-an le arjupo nang dei, ne kevan ahormu la ahok si tin ma mate ini ma. Koson lo na, ahok lo ma tin. Ke nang Richard sam sam lo ma. Ha. Charsam mo tum lam le. Oi, ahok ta tin na. Ini chethan tha to na. Ahok lo ma tin. Ha. Tin. Tin te. Koson lo chini. Black tip mari ke. Black tip mari het pole he. Anke. Ase pathidun chet he. Are Hardik o. Ahok lake tin litho ne ta hedi Hardik ong chelo hala ahormu van he mat. Parchang chet nanglang polo ma Hardik ong chelo. To, ante laso vlog sang he, ladak an si kangton lo. To, bye pudun he. Jo pulang un he ba, oh, aning oipik bo. Mo chainong chunlam aning oipik bo. To, ante, dei ho, mo next vlog along chetong thu nang dei ho, kadokave aphanta.